Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo, passate su fifacoin.com E con il codice GRANANAS avrete il 15% di sconto Bene ragazzi ed eccomi tornato, sono Frax senza il gods Da casa sua perché lui sta sdraiato con i piedi sul televisore praticamente E oggi signori c'è la partita, c'è la partita che tutti voi aspettavate C'è la partita che tutti voi aspettavate signori E il KAMUR contro il Real Madrid Squadre casuali Sono uscite squadre casuali E continuatamente nel KAMUR contro il Real Ma a quanti neanche dobbiamo arrivare? Allora se volete vedere ogni gol una scossa con Frax Perché prima l'avevamo registrato soltanto che Alla fine questa qui non dà la scossa Si è tipo rotta E' esplosa E' esplosa da Ok si è rotta definitivamente Quindi adesso noi ricompreremo No mi fai male No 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 me ne vado Funziona No ok quella fa male Te lo dico eh Nonno signori Fa male Fa male Dio no Ma l'è arrivata? Ma l'è arrivata? Ahahahahah Piove Stavo dicendo se volete vedere ogni gol una scossa Noi ricompreremo la racchetta giusta E rifaremo il video Si si E rifaremo il video con il gol una scossa Sul mio canale Arriviamo a 10k A 10k A 10.000 visualizzazioni Si Arriviamo a 10k like Cristiano Cristiano Che poi non ho capito mai sta mafia Cristiano Ronaldo Poteva essere proprio di un'altra religione Insomma Ok Potrebbe essere forse Cristiano Ronaldo Potrebbe essere Scientologi Ronaldo Si Potrebbe essere Buttista Ronaldo Buttista Buttista Induista Ronaldo Ebreo Ronaldo Ce ne sono tanti eh Ma è partito? E non è fuorigioco E questa è la cosa E questa è la cosa fuorigioco? Guarda Guarda Scandaloso Nielo Oddio Oddio Piala Piala Ma perché? Perché sono così Oh Dare due stelle in giù Sono stupidi Credibile Mamma mia che numero Domanda spasso 97 Sì Oddio Come si gira Dai Non puoi non segnare Non puoi non segnare 11 metri di porta No Una cosa assurda Cioè I piedi stoltissimi Bellissimo E fallo E porco Non ci credo Non è così Real è proprio difesa bucata E vabbè E vabbè E vabbè E vabbè E beh cazzo Un po' de giustizia Porca puttana Un cambur Zero tempo Un cambur Sveglio Un cambur sveglio E un frax senza mani Tore Antarapogico Oh mio dio no Eh si Sei una merda però Ah io sono una merda Sì Bravo Io ho ricominciato da dietro Bravo Che io ho detto Io ho detto no Va bene Tranquillo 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 E ti prendi la scossa Adesso No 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 Oh Non do perché scappi Scappa fuori dall'inquadratura Capito Ma che c***o Ma che sto scemo Calma Eh perché fa contatto con l'aretina Vedi Che cosa hanno Eh ho visto un fantasma Eh sai che bello però Goal Scusa Scusa Me la scusi la metusa Tantalo vedi Ma attenzione Il cambur Prova A fare l'impresa L'hai visto Dai però Sono tutti a facioli L'hai visto Tentalo Minnaggia Non sbaglio Tutti i rifiuti A mo Ma lo fanno Mamma mia Oddio Se passavi lì Ma perché Se Se Sfaranca Sì Guarda che c***o Stanno a fa Oddio Oddio Che c***o Hai Oh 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 Karim Benzema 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 Oh Lele Oh Vincere Candere Vincere Benzema Vincere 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 Oh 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 Se la mette sull'esterno La mette lì dove il sole non batte Ehm Ma le puttane sì Haha What the fuck What the fuck Sei andato, sei andato E tiro, tiro Oh, perca puttana Quanto è bello fare schifo Da Trieste, in real Oh, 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 oh Ma che cazzo d'azione hai fatto Mamma mia Mamma mia Hai fatto l'azione dalla vita Ti è passato in mezzo alle gambe Guarda che culo Che bugio del culo che mi ha detto qua Che cazzo di bugio del culo Un culo storia mi ha detto Sto roscio, non sono chiuso tra l'altro Un culo storia No, io vedi quello di auto scivolata, guardalo Guarda Ma chi è che ha segnato l'altro? Modric Tutti fermi, tutti fermi Attenzione Attenzione Grande, figa e finisce così Che culo che c'hai C'hai un culo che è una cosa assurda Un finale epico C'è un finale di partita epico Dobbiamo venire a 10.000 like Ah, mamma mia Non c'hai fatto che Sono te forte che fai a cazzo E che te l'hai Non mi piace Ma che si Ah, no Porco tu mi ha fatto male gravi No, no, no Dai Dai, tira fuori il cazzo Abbiamo comunque scaricate Destiny Eeeh Ci vediamo signori al prossimo video Eeeh Bella Bella Ciao bella!